Je me souviens de ce soir-là comme si c'était hier, les lumières tamisées du bureau. L'odeur du café froid qui traînait dans l'air. Et soudain, les lèvres de Célestin sur les miennes. Un baiser volé qui a fait basculer mon monde en un instant. Comment aurais-je pu imaginer que cet homme, mon patron implacable, cachait un désir si brûlant? Un secret qui allait nous plonger dans un tourbillon de passion et de tourments? Dans les rues de Paris, où l'amour se murmure comme un poème maudit. Notre histoire allait révéler les fractures invisibles de l'âme humaine, nous forçant à affronter des choix qui déchirent le cœur. C'était un soir d'automne à Paris, quand les feuilles des marronniers jonchaient les trottoirs du quartier des affaires. J'étais Nicolas, un jeune employé de 28 ans, fraîchement diplômé de la Sorbonne, travaillant comme assistant dans une petite agence de publicité nichée rue de Rivoli. Mon quotidien était rythmé par les deadlines serrés, les brainstormings interminables et les regards froids de Célestin, mon patron de 32 ans. Un homme au charisme magnétique mais à la réputation d'intransigeance. Il était ce genre de leader que l'on admire de loin, grand, aux cheveux châtains impeccablement coiffés, avec des yeux verts perçants qui semblaient toujours scruter les faiblesses des autres. Moi, avec mes lunettes fines et mon air timide, je me contentais d'exécuter les tâches, rêvant secrètement d'une vie plus audacieuse. Ce soir-là, nous étions les derniers au bureau. La campagne pour un nouveau parfum français nous avait retenus tard. Nicolas, reste un peu. Il faut finaliser ça, avait-il dit d'un ton autoritaire. J'avais obéi. Comme toujours, ignorant que cette obéissance marquerait le début de notre chute. Tandis que je tapais frénétiquement sur mon clavier, Célestin s'approcha, une tasse de thé à la main. Tu travailles dur, Nicolas. Trop dur. Peut-être. Sa voix était inhabituelle, presque douce. Je levai les yeux, surpris, et vis un éclat inhabituel dans son regard. Avant que je puisse répondre, il posa sa main sur mon épaule. Un geste qui envoya une décharge électrique à travers mon corps. Le baiser vint sans avertissement. Ses lèvres effleurèrent les miennes, tendres mais insistantes, comme si elles avaient attendu ce moment depuis des éternités. Je me figeai, le cœur battant à tout rompre. Était-ce un rêve? Une erreur? Quand il recula, ses yeux trahissaient une vulnérabilité que je n'avais jamais vue. Pardon? Nicolas. Je n'aurais pas dû. Mais il était trop tard. Ce baiser avait ouvert une brèche dans ma vie bien ordonnée, révélant des désirs que j'avais enfouis au plus profond de moi. J'étais gay. Je le savais depuis l'adolescence. Mais dans une société française où l'égalité est loi mais les préjugés persistent, j'avais choisi la discrétion. Et voilà que mon patron, cet homme marié au oui, il portait une alliance qui brillait sous les néons venait de franchir la ligne interdite. Les jours suivants furent un mélange de confusion et d'euphorie. Au bureau, nous feignions la normalité, réunion crispée, regards volés. Mais en moi, une tempête rageait. Pourquoi moi? Était-ce une manipulation professionnelle? Ou un vrai sentiment? Paris, avec ses cafés animés et ses ponts romantiques, devint le décor de nos rencontres secrètes. Un soir, après une présentation réussie, il m'invita à dîner au bistrot du coin. Nicolas. Je ne peux plus ignorer ça, murmura-t-il en versant du vin rouge. Ma vie est un mensonge. Mon mariage avec Élise, c'est une façade. Il avoua alors son orientation cachée. Les années de déni,
La pression familiale d'une lignée bourgeoise où l'homosexualité était un tabou innommable. Je l'écoutais. Fasciné et terrifié. Célestin venait d'une famille aisée de Provence. Élevé dans les traditions catholiques strictes. Son mariage était un arrangement social. Un bouclier contre les rumeurs. Je t'ai vu, Nicolas. Avec ta sensibilité. Ton intelligence. Tu es le premier à me faire sentir vivant. Ces mots me touchèrent au plus profond. Pour la première fois. Je me sentais vu. Désiré non pour une image. Mais pour mon essence. Nous marchâmes le long de la Seine. Main dans la main sous le couvert de la nuit. Parlant de nos rêves brisés. Lui. Aspirant artiste étouffé par le monde des affaires, moi. Orphelin élevé par une tante aimante à Lyon. Cherchant un ancrage dans cette ville impitoyable. Pourtant. Dès le début. Des ombres planaient. Élise. Sa femme. Une avocate renommée. Ignorait tout. Et moi. Je commençais à mentir à mes amis. Prétextant des heures supplémentaires pour nos rendez-vous clandestins. Un week-end. Nous nous échappâmes à Versailles. Déambulant dans les jardins comme des amants d'un autre siècle. Promets-moi que ça restera entre nous. Dit-il. Son front contre le mien. Je promis. Ignorant que cette promesse serait le premier fil d'une toile de mensonges qui nous emprisonnerait. Les conflits intérieurs s'intensifièrent. Au bureau. Sa jalousie se manifestait par des critiques acerbes sur mon travail. Masquant son affection. Nicolas. Ce rapport est médiocre. Refais-le, criait-il devant les collègues. Alors que la veille. Il murmurait des mots d'amour. Je me sentais déchiré, aimé en secret. Humilié en public. Était-ce de l'amour ou du pouvoir? Paris. Ville des Lumières. Me semblait soudain sombre. Ces rues pavées échoant mes doutes. Un soir. Seul dans mon petit appartement du Marais. Je pleurais. Me demandant si cette relation valait la peine de risquer ma carrière. Mon cœur. Puis vint la première révélation choc en fouillant son bureau pour un dossier oublié. Je tombais sur des lettres. Des missives d'un ancien amant. Datant d'avant son mariage. Célestin. Tu m'as brisé le cœur en choisissant la facilité. Lisez l'une d'elles. Mon estomac se noie. Étais-je juste un remplaçant? Confronté. Il n'y a d'abord. Puis à voix. C'était il y a des années. Nicolas. Toi. C'est différent. Mais le doute s'était insinué. Comme un poison lent. Notre amour. Si pur au départ. Se teinta d'amertume. Pourtant. Je restais. Captivé par cette intensité qui me faisait me sentir vivant. Les mois passèrent. Et notre relation s'approfondit. Nous partagions des moments volés, un pique-nique au Luxembourg. Un concert à l'Opéra Garnier. Célestin me confia ses peurs les plus intimes, la crainte de perdre sa famille. Son statut. Moi. Je parlais de mon isolement. De la solitude d'être gay dans un monde qui, malgré les lois progressistes, juge encore. La France, terre de liberté, nous offrait un cadre paradoxal, tolérance en surface. Mais intolérance dans les cœurs conservateurs. Un jour, lors d'une fête d'entreprise, Élise apparut. Élégante et souriante. Elle me serra la main. Ignorant que j'étais l'ombre dans son mariage. Nicolas est indispensable. Dit Célestin en me regardant.
Son regard était un mélange de fierté et de culpabilité. Ce soir-là, rentrant chez moi, je me sentis sale, complice d'une trahison. Comment pouvais-je aimer un homme qui en blessait une autre? Les dilemmes moraux me hantaient, l'amour justifiait-il la douleur infligée? Les tensions montèrent crescendo. Célestin promit de divorcer. Mais les semaines devinrent des mois sans action. C'est compliqué. Nicolas. Il y a les enfants, oh non. Pas d'enfants? Mais la famille. Les biens. Ces excuses sonnaient creux. Je commençais à me rebeller. Exigeant plus. Si tu m'aimes. Prouve-le, criai-je un soir dans un café de Saint-Germain-des-Prés. Il baissa les yeux. Murmura, bientôt. Mais le bientôt s'étirait comme un élastique prêt à rompre. Puis vint le premier grand conflit. Lors d'un voyage d'affaires à Bordeaux. Nous partageâmes une chambre d'hôtel. Prétextant des économies. Là, pour la première fois, nos corps se frôlèrent dans une intimité chaste mais profonde des étreintes. Des confessions murmurées dans l'obscurité. Je t'aime, Nicolas, dit-il. Sa voix tremblante. Je crus en lui. Mais au retour, la réalité frappa. Élise l'attendait à la gare. Et il l'embrassa devant moi. Un baiser mécanique qui me transperça comme une lame. La jalousie me consuma. Je devins distant au bureau, évitant ses regards. Un collègue, Antoine, remarqua mon trouble. Quelque chose ne va pas avec le boss, demanda-t-il. Je niai. Mais le secret pesait lourd. Paris. Avec ses manifestations pour les droits LGBT. Me rappelait constamment ma hypocrisie, je militais en privé. Mais vivais dans l'ombre. Un soir, explosif, je confrontai Célestin dans son bureau. Tu joues avec moi. Tu as peur de ton ombre. Il explosa, et toi? Tu crois que c'est facile? Ma famille me renierait. Des larmes coulèrent sur ses joues, révélant un homme brisé par des années de répression. Nous nous réconciliâmes dans une étreinte. Mais la fissure était là. Ce fut le début des malentendus profonds, je l'accusais de lâcheté. Il me reprochait mon impatience. Bientôt, un secret plus sombre émergea. En fouillant son téléphone au oui. La jalousie m'avait rendu imprudent, je découvris des messages d'un autre homme. Un artiste de Montmartre nommé Julien. Retrouvons-nous. Comme avant. Disait l'un. Mon monde s'effondra. Était-ce une trahison? Confronté. Célestin admis, c'était avant toi. Mais il m'a contacté récemment. Je n'ai rien fait. Mais le doute s'amplifia. Étais-je naïf? Paris. Ville des amours illicites. Semblait moqueuse avec ses couples enlacés sous les réverbères. Je décidai de prendre du recul. M'inscrivant à un groupe de soutien LGBT à la maison des homosexualités. Là, je rencontrai des histoires similaires, amour caché. Cœur brisé par la société. Une soirée. Je confiai tout à un ami du groupe. Pierre. Laisse-le. Nicolas. Tu mérites mieux. Ces mots résonnèrent. Mais mon cœur refusait. Célestin, sentant mon éloignement, intensifia ses efforts. Il m'offrit un week-end à la Côte d'Azur, où nous marchâmes sur les plages de Nice. Parlant d'avenir. Je vais le faire? Divorcer. Pour nous. Ses yeux étaient sincères. Et je crus revivre. Nous rêvions d'une vie ouverte, un appartement à Paris.
Des voyages en Provence. La romance refleurit. Riche en émotions, des rires partagés. Des silences complices. Mais le destin frappa. Élise découvrit des indices, un message effacé maladroitement. Elle confronta Célestin. Et il nie à tout, me sacrifiant. C'est juste un employé zélé, dit-il. Quand il me le raconta, je fus furieux. Tu m'as trahi, hurlai-je. Il pleura, pour nous protéger. Mais la confiance était rompue. Je quittai le bureau en claquant la porte. Errant dans les rues pluvieuses de Paris. Le cœur en miettes. Les jours suivants furent un tourbillon de douleur. Je démissionnai. Prétextant un burn-out. Célestin appela sans cesse. Laissant des messages déchirants, Nicolas. Reviens. Je ne peux pas sans toi. Mais je résistais. Cherchant refuge chez ma tante à Lyon. Là. Au milieu des vignobles. Je réfléchis à notre histoire, un amour né d'un baiser impulsif. Empoisonné par les secrets. Pourtant. L'humanité de Célestin me hantait. Il n'était pas un monstre. Mais un homme piégé par son éducation. Sa peur. Je me rappelais ses vulnérabilités, les nuits où il parlait de son père autoritaire. De sa mère pieuse qui l'avait forcé au mariage. Était-ce de la compassion ou de l'amour résiduel? Paris me manquait. Avec ces cafés où nous avions ri. Ces musées où nous avions rêvé. Un mois plus tard. Un appel inattendu, Élise voulait me voir. Je sais tout. Nicolas. Nous nous rencontrâmes dans un salon de thé du Louvre. Elle était élégante. Mais ses yeux rougis trahissaient la douleur. Il m'a avoué. Pas pour Julien. Mais pour toi. Mon cœur s'arrêta. Elle raconta, Célestin avait tenté de se suicider. Avalant des pilules après ma démission. Sauvé in extremis. Il était à l'hôpital. La révélation me frappa comme un éclair. Phénomène ou manipulation? Élise poursuivit, il t'aime vraiment. Mais notre mariage était un arrangement mutuel, je suis lesbienne. Nicolas. Nous nous couvrions mutuellement. Un twist inattendu. Leur union était une façade pour deux âmes piégées par la société conservatrice. Je l'ai poussé à te choisir. Dit-elle. Des larmes coulant. Mais il a peur. Je fus submergé, phénix de compassion et de rage. Comment avait-il pu mentir si longtemps? Pourtant. Cela expliquait tout, les hésitations. Les secrets. Paris. Ville des masques. Avait abrité ce drame humain. Je courus à l'hôpital. Trouvant Célestin pâle. Branché à des machines. Nicolas, murmura-t-il. Nous pleurâmes. Confessant nos fautes. Pardonne-moi ma lâcheté. Je le serrai. Sentant la profondeur de notre lien. La convalescence de Célestin fut un temps de guérison. Non seulement physique mais émotionnelle. Je restai à son chevet. Dans cet hôpital parisien aux murs blancs et aseptisés. Où les odeurs de désinfectants se mêlaient à nos confessions murmurées. J'ai été un lâche. Nicolas. Peur de tout perdre, ma famille. Ma réputation. Il avoua les détails de son mariage avec Élise, un pacte d'amitié pour masquer leurs orientations. Dans une France où, malgré le mariage pour tous, les familles traditionnelles exercent encore une pression écrasante. Élise vint souvent. Formant un trio improbable. Nous devons tous être libres. Dit-elle un jour. Sa voix ferme mais empreinte de tristesse. Elle initia la procédure de divorce. Un acte courageux qui inspira Célestin.
moi. Je luttais avec mes propres démons, la trahison ressentie. Les mois de mensonges. Pourtant, en le voyant vulnérable, mon amour ressurgit. Plus nuancé. Plus humain. De retour au travail, j'avais repris mon poste. À sa demande, les dynamiques changèrent. Célestin devint plus ouvert, promouvant l'inclusivité dans l'agence. Il organisa une formation sur les droits LGBT. Un geste qui me toucha. Nos collègues remarquèrent le changement, le boss est plus humain. Murmurait-il. Mais notre relation restait secrète. Par prudence. Puis vint un nouveau conflit. Plus sociétal. La famille de Célestin apprit le divorce. Son père, un vigneron conservateur de Provence, débarqua à Paris. Furieux. Tu salis notre nom, tonna-t-il dans le bureau. Ignorant ma présence. Célestin tint bon, père. J'aime un homme. C'est ma vérité. Le vieil homme partit en claquant la porte. Coupant les ponts. Célestin s'effondra dans mes bras. Pleurant des années de répression. Je l'ai perdu pour toi. Ce sacrifice approfondit notre lien. Mais éveilla en moi une culpabilité, étais-je responsable de cette fracture familiale? Paris. Avec ses manifestations pour l'égalité. Me rappelait que l'amour gay reste un combat. Un soir, lors d'une Pride, nous marchâmes main dans la main pour la première fois en public. Les couleurs arc-en-ciel illuminaient la nuit. Et Célestin murmura, c'est libérateur. Mais des regards hostiles nous suivirent, rappelant les préjugés persistants. Un malentendu majeur surgit alors. Julien, l'ancien amant, réapparut. Il envoya des messages insistants. Que Célestin ignora mais que je vis par accident. Il veut me reconquérir. Avoua-t-il. Je fus pris de rage, après tout ça. Nous nous disputâmes violemment dans notre nouvel appartement partagé du quartier latin. Tu doutes encore de moi, cria-t-il. Je partis, claquant la porte. Errant sous la pluie battante des rues parisiennes. Chez Pierre, mon ami du groupe de soutien. Je trouvai refuge. Célestin t'aime. Mais les vieux fantômes hantent. Dit-il. Ces mots me firent réfléchir, ma jalousie était-elle justifiée? Ou un écho de mes insécurités? Pendant des jours, nous ne nous parlâmes pas. Un silence pesant comme un brouillard sur la Seine. La réconciliation vint d'une manière inattendue. Célestin organisa une exposition de ses peintures cachées ou des toiles abstraites reflétant son tourment intérieur. Il m'invita. Et là, devant une foule, il déclara, ces œuvres sont pour Nicolas. L'homme qui m'a sauvé. Les applaudissements masquèrent mes larmes. Nous nous embrassâmes publiquement. Un acte de bravoure qui fit le buzz dans les cercles parisiens. Mais le haut trao approchait. Élise, en pleine procédure, révéla un secret, elle était enceinte d'un donneur anonyme. Un plan qu'elle avait avec Célestin pour avoir un enfant dans leur mariage. C'était avant. Nicolas. Mais maintenant. Je fus choqué, un enfant? Célestin avoua, je voulais te le dire. Mais j'avais peur. Cela déclencha une crise, allais-je accepter d'être père par procuration? Les dilemmes moraux s'empilèrent, famille. Responsabilité. Amour. Je quittai l'appartement. Me réfugiant à la campagne normande. Là, au milieu des falaises d'Étretat, je méditais. L'amour vrai impliquait-il d'accepter les bagages de l'autre? Des appels de Célestin pleuvaient, reviens. On affrontera ça ensemble. Élise ajouta, l'enfant aura besoin de nous tous.
Le retour fut dramatique. À Paris. Je trouvais Célestin effondré. Ayant affronté sa famille seule. Ils m'ont renié. Mais je choisis toi. Nous parlâmes des heures. Dénouant les nœuds, le bébé serait élevé par Élise. Avec nous comme figures paternelles aimantes. Un arrangement moderne. Humain. Pourtant. Un twist final, Julien. Jaloux. Diffusa des rumeurs à l'agence. Accusant Célestin de harcèlement. Le scandale éclata. Menaçant nos carrières. Les collègues se divisèrent, certains solidaires. D'autres hostiles. Célestin fut suspendu. Et je dus témoigner. C'est de l'amour consenti. Déclarai-je devant le comité. La vérité émergea. Innocentant Célestin. Mais révélant notre relation. La presse locale s'empara de l'affaire, romance gay au bureau, amour ou abus. Les débats enflammés sur les réseaux sociaux nous plongèrent dans la tourmente. Phénomène et compassion se mêlèrent, des soutiens LGBT affluaient. Mais des haineux crachaient leur venin. Paris. Ville progressiste. Montrait ses fractures. Au milieu du chaos. Notre amour se solidifia. Nous affrontâmes ensemble, interview. Thérapie. Célestin quitta l'agence pour lancer sa galerie d'art. Moi je devins freelance. L'enfant naquit. Un petit garçon nommé Louis. Symbole d'espoir. Les mois post-scandale furent un test de résilience. Paris. Autrefois Havre. Devint un champ de bataille. Des lettres anonymes arrivaient, dégénérées. Mais aussi des messages de soutien, vous inspirez. Célestin et moi nous serrions les coudes. Transformant la douleur en force. Ensemble. On est invincible. Disait-il. Ses yeux verts brillants de détermination. Élise. Avec Louis dans les bras. Devint une alliée inestimable. Nous formons une famille moderne. Déclarait-elle lors de dîners partagés dans son appartement haussmannien. Le petit, avec ses boucles blondes, nous unissait. Je le berçais, sentant une paternité inattendue naître. Mais des doutes persistaient, étais-je prêt pour ça? Célestin. Lui, rayonnait en père, compensant les pertes familiales. Un conflit familial ressurgit. La mère de Célestin, veuve depuis peu, contacta, je veux voir mon petit-fils. Elle avait lu les articles. Et son cœur s'était adouci. Une réunion tendue à Avignon, j'ai été aveugle. Mon fils. L'amour est amour. Des larmes coulèrent. Réconciliant partiellement. Mais le père resta distant. Un vide persistant. Au travail, je luttais. Freelance, je décrochais des contrats. Mais les rumeurs me suivaient. Un client annula, pas de scandale. Frustré. Je confrontais Célestin, tout ça à cause de nous. Il répondit, non. À cause de la société. On change ça. Ensemble. Nous lancions un podcast sur les amours LGBT en France. Partageant notre histoire. Les auditeurs réagissaient, colère contre les préjugés. Empathie pour nos luttes. Un malentendu avec Julien culmina. Il apparut à la galerie. Ivre. Accusant, tu m'as abandonné pour lui. Une scène dramatique, cri. Verre brisé. Célestin le calma, Julien. C'était du passé. Pardonne-moi. Julien partit. Mais pas sans semer le doute, il te trahira comme moi. Je fus ébranlé. Mais Célestin prouva sa loyauté en bloquant tout contact.
La profondeur psychologique s'intensifia. En thérapie, nous explorions mes abandons d'enfance. Ces répressions familiales. L'amour guérit. Mais blesse d'abord, dit le thérapeute. Nos nuits étaient des confessions, je t'aime malgré tout. Un autre chaos inattendu, lors d'une manifestation contre l'homophobie. Un agresseur verbal nous visa. Sale pédé. Célestin riposta, l'amour n'est pas un crime. La foule applaudit. Mais l'incident nous secoua. Rentrez. Nous pleurâmes, pourquoi tant de haine? Cela renforça notre engagement, nous écrivîmes un livre. Amour caché à Paris. Un best-seller qui toucha des cœurs. Pourtant. Une décision difficile, déménager? Paris était toxique. Nous choisîmes la Provence. Près de la famille réconciliée de Célestin. Un mas provençal? Avec vigne et olivier. Devint notre havre. Là. Loin du tumulte. Notre amour fleurit, promenade main dans la main. Dîner aux chandelles. Élise et Louis visitaient souvent. Formant un clan. Tu es un oncle formidable, disait-elle. Mais un secret final émergea, Célestin avait un frère caché. Gay lui aussi. Exilé aux États-Unis. Il m'a inspiré. Mais je l'ai ignoré. Une réunion émouvante à Paris, embrassade. Pardon. La famille s'élargit. Humaine dans ses imperfections. Les années passèrent en un clin d'œil. Louis grandit. Curieux, pourquoi de papa? Nous expliquions avec tendresse. Notre histoire devint légende locale, le couple qui défia les normes. Mais la vie n'est pas un conte. Célestin fut diagnostiqué d'une maladie rare. Un cancer. Le choc fut abyssal. Je ne te quitterai pas. Jurai-je. Tenant sa main à l'hôpital. Les traitements épuisants testèrent notre lien, nuit blanche. Espoir brisé. Au milieu de la souffrance. Des moments de grâce, un voyage à Venise. Où nous renouvelâmes nos vœux sous un pont. Éternellement tien. Murmura-t-il. Paris. Revisité. Semblait poétique. Ses lumières scintillant comme des promesses. La rémission vint. Miracle médical. On a gagné. Dit-il. Affaibli mais vivant. Cela nous transforma, plus appréciatifs. Plus engagés. Nous fondâmes une association pour soutenir les couples LGBT en crise. Les années suivantes furent un testament à la résilience humaine. Célestin. Guéri. Reprit sa peinture avec ferveur. Exposant à Paris et au-delà. Moi. J'écrivis des articles sur les droits LGBT. Devenant une voix reconnue. Notre mas en Provence devint un refuge pour amis et famille. Où les rires de Louis résonnaient parmi les lavandes. Pourtant. Des ombres persistaient. Le père de Célestin. Sur son lit de mort. Envoya une lettre, pardonne mon aveuglement. Je suis fier. Des larmes coulèrent. Fermant un chapitre douloureux. La mère, veuve, s'installa près de nous. Tissant des liens tardifs. Un dernier conflit, l'adolescence de Louis apporta des questions. Pourquoi pas une famille normale, demanda-t-il un jour. Nous expliquâmes, l'amour n'a pas de normes. Cela renforça notre unité. Enseignant l'empathie. Notre amour. Forgé dans le feu. Devint un phare. Lors d'un anniversaire, Célestin me surprit, épouse-moi. Nicolas. Sous les étoiles provençales. Nous échangeâmes des alliances.
Un mariage simple mais profond. La fin approcha avec sérénité. Âgé. Nous regardions en arrière, le baiser initial. Les trahisons. Les triomphes. Sans toi, j'aurais été perdu, dit Célestin. Sa main dans la mienne. Dans un hospice parisien. Entouré d'êtres chers. Il partit paisiblement. Mon cœur se brisa. Mais l'héritage resta, un amour qui inspira. Une vie humaine dans ses contradictions. Aujourd'hui, je marche seul le long de la Seine. Mais pas vide. Louis, adulte, porte notre flambeau. Paris murmure encore notre histoire, un témoignage que l'amour, même gai, triomphe des ombres, offrant une leçon de compassion et de courage.